Muzyczne lekcje Śląskiego. Dzisiaj śpi Wetytce słoniolmon Szalik też się dzisiaj naciesza grom. No ale leci jeden lewer, ekapala w necu nie ma zaś nie. Oby ich we ścisły ćwiek i łoros pieruński no bo je tor, no ma nie tor, se kepki tor, za 3 punkty tor. Cześć, z tej strony Marcin Roszak z Roszak Show. Na początku chciałem Ci bardzo podziękować, że z nami jesteś. Jeżeli podobają Ci się nasze lekcje, zapraszam Cię do pozostawienia lajka, komentarza, subskrypcji, żeby dać znać algorytmom YouTube'a, że warto nas wspierać i pokazywać szerzej. Dzięki.